Wrecsam! Wrecsam! Mae Wrecsam ar y Croeso I mewn i'r gôl efo Arwel Owen, Ifar Owen a fi, Alun Owens, ac maen nhw'n deud fod wythnos yn amser hir mewn gwleidyddiaeth, ond mae'n gallu bod yn amser hir iawn yn hanes clwb Pêl-Droed Wrecsam, wythnos hynod o ddiddorol. Dwy fuddugoliaeth I dîm y dynion, dwy fuddugoliaeth I dîm y merched, dau ymosodwr newydd wedi cyrraedd yn y ffenest trosglwyddo, gôl I chwaraewr ifanc 19 oed, ei gôl gyntaf i'r clwb, I hogyn lleol, a cynlluniau newydd i'r cop. Felly mae gennym ni lot o bethau i'w trafod heno. Nawn ni ddechrau efo ddwy fuddugoliaeth I dîm y dynion. Arwel, beth y deimlad ydy o'r dwy gêm? Ie, dwy gêm, dwy gêm gyffroes, canlyniadau da, arwyddiadau newydd, y ddau chwaraewr newydd, yn sicr di wneud gwahaniaeth. O'n i'n teimlo hanner cynta y gêm lle o'na newidiadau i'r dau ymosodwr, o'n i'n meddwl briliant. O'n i'n teimlo rhyw fath o egni, o'n i'n teimlo fath o mix-up, cystadleuaeth am lefydd. O'n meddwl bod Sam Smith yn enwedig di creu argraff, oedd o'n gry, oedd o'n gyflym, oedd o'n... nath o ddadl argraff o wedyn. Nath ni bach yn fflat am rhywfaint yn enwedig dechrau'r ail hanner, a wedyn rwy'n ddadle bod ni'n lwcus smash and grab bron ar y diwedd, ond dyna fo 3 pwynt briliant, a wedyn dwi'n gwybod os dwi wedi mwynhau'r gemau nos Fawrth y Fertw yma hyd nes y gem yma, rili. Maen nhw wedi bod yn berfformiadau scrappy, odd, sort of tîm ddim wedi arfer ar fi gilydd, ond oedd yr can yna, Elliot Lee a'r canol caen yn enwedig di plesio fi yn fawr iawn nos Fawrth. A fel ti'n deud, Hoggy fe'n cyn cael y goliau cyntaf, ffal, Ashfield hefyd, so wythnos arbennig y dynion a Gwynt wedi troi yn enwedig o ran yr egni a'r cyffro unwaith eto. Oedd werth deud hefyd, oedd George Evans yn dod I chwarae nos Fawrth, ac oedd yr hen ganol cae o Evans, Elliot Lee a Andy Cannon yn edrych yn effeithiol yn doedd ar ôl yr 20 eiliad cyntaf gwallgo gafodd Wrecsam. Ond cyn hynny y gêm yn croli efo'r wedi teithio'r holl ffordd, sut oedd ti'n teimlo efo yn y munudau ola yna, ond Wrecsam wrth gwrs yn cael gôl hwyr. O'n i reit flin, dwi'n meddwl, oedd yr ail hanner yn ofnadwy. Dwi'n meddwl nathon ni wneud tîm cyffredin iawn, edrych yn dda iawn, a os nhw'n wedi gorffen yr holl gyfleon a'r hanner cyfleon gafon nhw, dyla nhw di ennill y gêm, dweud y gwir. 10 munud cyntaf, oedd Smith a Rodriguez yn edrych yn dda iawn, o'n i'n meddwl oedd nhw'n cynnig bach mwy I ganol y cae, oedd nhw'n rhedeg am y peli, gallu creu pethau i'w gilydd I raddau. Felly oedd hynny'n bositif, ond athon ni gysgu, athon ni nôl at cicio'r peli hir. Gathon ni'r gôl, dwi'n meddwl nath Elliot Lee dynnu'r amddiffynwyr I lawr ar y ffordd I benio'r bêl, ond dwi'n meddwl oedd yna rhywfaint o fai ar amddiffynwyr hefyd, dyna ddim digon cry. A gathon ni'r fuddugoliaeth, ond dwi'n meddwl os ni heb gael y gôl na, mynd I doledd, dwi'n meddwl os y pobl yn andros o flin, oedd yn perfformiad ofnadwy. A blaw am y 10 munud cyntaf nos Fawrth, o'n i'n meddwl bod ni'n gret. Actually, dwi'n gwybod oedd am tîm Crefa Port Vale, ond oedden ni'n jyst yn edrych fel tîm go iawn yn creu cyfleon, yn gwthio'r tîm arall llefydd oedden nhw'n eisiau fod. Dwi'n bositif iawn am hynny, a rwan da ni un gêm I ffwr o Wembley? Na, 2 gêm I ffwr o Wembley. Felly mae'n bositif, mae wedi bod werth yr ymdrech, dwi'n meddwl, y gwpan na. Ydy, mae werth deud hefyd, oedd o'n
doedd o ddim y tîm cryfach yn Port Vale, ond doedd o'n dîm tebyg iawn i'r un nathon ni chwarae hefo yn y grŵp, doedd. A oedd Wrecsam yn edrych yn lot cryfach a felly chwaraewr ychwanegol. Ond oedd na 10 newid o'r tîm disadwn, felly oedd o'n ail dîm i bob pwrpas. Efo bobl fel Arthur O'Connor, wrth gwrs, yn yr ail dîm, achos oedd Mark Howard wedi chwarae ar ddisadwn. Doedd ti ddim yn hapus iawn efo Ryan Longman ar ôl i ymddangosiad cynta efo'r wythnos diwetha. Wyt ti di newid yn meddwl rhywfaint erbyn hyn? Dwi'n wedyn di'n hanner llawn ar Ryan Longman erbyn hyn. Prawn di sadwn, nath o fwy o beth o gwael na peth o da. Nath o un peth da, dwi'n gwybod nath o greu'r gol, fod roedd o croesio'r mewn. Ond blaw am hynny, oedd o methu cadw'r bêl, oedd o'n rhedeg i ffwrdd o tackles bron o bod, o'n i'n teimlo. O'n i really ddim yn gweld pam o'n i wedi arwyddo fo. A wedyn, nos Fawrth, oedd o'n gret. Wedig gol, pa gol oedd i? Gol lead, dwi'n meddwl. Fo nath redeg rhwng yr rownd yr amddiffynwyr, Ia. Na, dwi ddim yn siŵr. Fel yn dweud, dwi'n siŵr pa mor gryf oedd Port Vale. Os dwi'n gwneud beth fel yna yn y gyngrair, na i fyta'n het, ond na fo. Mae rai fi ddeud, yn y gêm Crawley, nath o roi croesiad ar ben Stephen Fletcher hefyd, cyn gol Elliot Lee. Felly, mi nath o wahaniaeth ar ôl dod ymlaen. A dwi'n meddwl gafodd o'r wobl fel chwaraewr y gêm yn Port Vale. Felly dwi'n meddwl falle fod ti'n bod chydig bach yn gas, achos mae o'n edrych fel... mae o'n rhoi croesiadau peryg i fewn yn dydy, nath o roi sawl un os Fawrth, ond nath o roi cwpl mwy na Barnett ar y disadwr. Mae'r rhedeg efo'r bêl yn well na Barnett. Mae Barnett fel bod o'n croesi sydd i ffwrdd ydy. Wedyn mae Longman yn falle yn trio curo i ddyn yn ystod na pasio. Ydy. Wel, nos Fawrth gafodd ni un gol efo croesiad efo'i droed ac un gol efo croesiad efo'i droed chwith. So mae hynny hefyd yn awgrymu falle mae o'n gallu chwarae ar y chwith, ond hefyd mae o'n gallu codi mwy o gwestiynau. Felly dwi'n meddwl bod o'n chwaraewr diddorol ar gyfer y dyfodol. George Evans yn dod yn ôl hefyd fel o'n i'n deud, a dwi'n meddwl eithaf o gael gêm dda. A falle, George Evans yn gallu chwarae yn canol cae, ac wrth gwrs doedd Dobson yn ôl i'r safle yna yn lle Matty James yn ôl ar y disadwn. Ond mae George Evans yn opsiwn. Ond mae hefyd yn gallu chwarae yn ganol y cefn. A ddoth Owen O'Connell yn ôl i'r safle yna ar gyfer y gêm yn Crawley ar ôl colli le i Sgar. Felly dwi'n meddwl fod gennym ni sawl opsiwn yn dod i fyny yn y gemau nesaf, a yn amlwg 10 newid o y gêm yn Crawley ar gyfer y gêm yn Port Vale. Felly wyt ti'n disgwyl gweld bobl newydd yn dod i fewn? Wrth gwrs, nathon nhw ddim chwarae ar y nos Fawrth, ond mi oedd Sam Smith a Jay Rodriguez wedi chwarae ar y disadwn yn Crawley. Wyt ti'n teimlo fod nhw'n bobl dda i ddod i fewn? Wyt ti'n hapus efo'n ffenest drosglwyddo ni? Da ni wedi sôn am Ryan Longman. Be ti'n feddwl am Jay Rod a Sam Smith arwel? Yn dod ar y cyfan, mae'n sicr yn mynd i greu cysylltiaeth am lefydd go iawn rwan. Sam Smith yn edrych yn chwaraewr peryg. Yn amlwg mae Jay Rodriguez yn hyn, 35, ond mae gyfer lot o profiad yn yr uwch gyngrair. Diolch yn mynd i sgorio, lot i ti, diolch beth ti'n bod yn sgorio, jyst y profiad nes, stafell newid wrach. Yndi, mae'n mynd i bod yn beth da, dwi'n meddwl, a mae'n gwybod beth i chwarae'r lefel ucha. Da ni'n edrych yn iachach fel Carfan wan yn mynd at yr treian ola yr tymor, felly na, dwi ddigon hapus dweud y gwir. Fydd o'n ddiddorol gweld pwy fydd yn dau ymysodwr ni ar ei gorau. Ti'n mynd i wneud Sam Smith, Marriott, ond rhyfedd, ti'n rili'n gweld pa mae'r ymyl yn y dechrau fel yr partneriaeth gorau efo ni ffrynt? Dwi'n meddwl. Mae yna ddigon opsiynau. Mae Ffal, wrth gwrs, yn sgorio gol gyntaf o'n edrych yn OK, actually. Dal bach yn amrwd fel y chwaraewr, ond nath o
gêm dda i gêm o'r efo yn erbyn Portsmouth Mouth, felly dwi wedi grapus, a o'n i'n hapus efo Longman dydd Mouth, rhaid fi ddeud, ond ia, oedd o ddim yn edrych yn wych yn amddiffyn ôl chwaith, ond fel oedd efo'n deud, mae'r prawf mwyaf i flaen o, dwi'n meddwl, os ti'n cael dechrau gêm gyngren ar y beth felly, dwi'n gallu rhoi 90 munud i fewn fel mae Barnett yn rhoi 90 munud i fewn, gan i weld ynddo. Wedyn, ia, mae gennym ni 7 ymosodwr rwan, a neb wedi gadael a'r ffenest trosglwyddo wedi cael. Yr unig chwaraewr sydd wedi gadael ydy Anthony Ford, oedd yn chwaraewr pwysig i ni yn y gorffennol, ond wedi cael anaf i'w gefn, ac yn aml mae bobl yn cymryd lot o amser efo'r rheini, a gawn ni weld os fydd Paul Mullin yn ôl i'r safon oedd o, ar ôl iddo fo gael llawdriniaeth ar ei gefn hefyd. Wyt ti'n hapus efo'r ffenest, Ifor? Ydw, James Jones di mynd hefyd yn do, so... O, do. Yn gynharach. Wedi gwneud cyfrannau dros y 2 dymor cyntaf dan Phil Parkinson, dwi'n meddwl. Ydw i'n hapus? Ydw, dwi'n meddwl, diddorol bod Boyle a Bolton ddim wedi aros. Dwi'n gweld nhw'n cael rhif yn lle yn y garfan, dweud i gwir. Yn wedi efo George Evans yn dod yn ôl. Gan bod o'n gallu chwarae yn y cefn hefyd, dwi'n meddwl na ni weld Boyle yn agos at y tîm cyntaf na hyd yn oed y tîm Virtue chwaith lle. Jay Rodriguez, gret, ti'n bo. Wedi cael capiau i Lloegr, wel, un capi Lloegr yn do, a ti'n cofio, gath o ryw un tymor gwych do, ryw 10 mlynedd yn ôl, bydd o'n sgorio lot. A wedyn Sam Smith, ti'n meddwl, chwaraewr gymharol ifanc i ni i arwyddo, wedyn, mond bod yn positif, ond teimlo bod nhw o ddifri am fynd am y 2 uched, dwi'n meddwl. Gen i weld croesi bysedd, di'r bwlch na ddim di mynd dim mwy, a mae'r gêm na nebyn Wycombe diwedd mis Mawrth yn edrych fel gêm dyngedfennol, dwi'n meddwl. Wel, mae'r bwlch di mynd yn llai achos gafodd Wycombe gêm gyfartal, felly oedd y gôl munudol yna yn gôl bwysig iawn, dwi'n meddwl, wrth i ni edrych da ni o fewn 4 pwynt rwan ac efo gêm yn erbyn Wycombe. Ydy, mae werth deud, mae Sam Smith ydy'r trydydd prif sgoriwr yng Nghyngrau'r 1 o Reading, felly mae hynny'n dangos fod o'n bob rheswm i ni fel fod o'n effeithiol yn y gyngrau'r yma, ac mae'n chwaraewr... Mae'n ddiddorol, dydy, achos mae'n chwaraewr yn ennill peli yn yr awyr, ond mae o hefyd yn gallu symud mwy na'r rhai o'r ymysodwyr mawr ni. So mae'n rhoi opsiynau fedri di chwarae efo chwaraewr mawr, neu chwarae efo rhywun llai sydyn. Felly mae hynny'n ddiddorol yn ei hun, achos mae'n gallu chwarae y 2 rôl yna. O'n i'n meddwl, Tom, Jay Rodriguez yn chwaraewr arbennig o dda, doedd? A sa ti wedi gofyn i fi 2 flynedd yn ôl, pwy oedd y chwaraewr gorau, Jay Rodriguez neu Stephen Fletcher, mae Rodriguez wedi cael mwy o argraff yn yr uwch gyngrair, fyswn i'n dweud, a 2 flynedd yn iau, yn dydy, felly mae yna potensial iddo fo dal medru cyfrannu, ac mae bosib rhwng Rodriguez a Fletcher fod ti'n gallu cael 90 munud o chwaraewr effeithiol iawn. Falle'n chwarae efo Smith a wedyn gweld sut mae ffitrwydd Marriott a Mullin. Oedd o'n odd fod Marriott ddim yn y garfan o gwbl nos Fawrth, achos oedd ymlaen fel eilydd yn dod ar ddydd Sadwrn. Felly, ond falle bod nhw'n meddwl fod o angen chydig mwy amser i'r cyfro, neu fod wedi cael anaf bach, ddim yn rhaid. Dwi'n meddwl, nathon nhw ddeud mis Mawrth yn do i ddechrau, pryd fysa fo'n ôl, wedyn falle bod o. Ti dod nôl bach yn sydyn, dwi'n gwybod. Yndi, ond mae yna bendant opsiynau, fel oedd ar ôl y dweud, a falle oedd y si fod Oli Palmer yn mynd i adael, ond mae o di aros. Ac eto, i fod yn deg, dwi'n meddwl nath o argraff yn dod ymlaen, yn erbyn Port Vale a Rhyd, a falle gwneud y gwaith caib ar hawn a nath roed y cyfle
i Mo Ffal chwarae well heb i fo arfer chwarae rôl y dyn mawr ar y blaen mewn ffordd, rhoi chydig mwy o ledd fo. Felly mae yna bendant opsiynau, mae o bendant yn dangos bod y clwb yn ddifrifol, fyswn i'n dweud. Maen nhw wedi dod a chwaraewyr i fewn, a dwi'n cymryd fydd Phil Parkinson yn reit hapus efo pwy mae wedi gael, a mae'n teimlo fel fod yr ysbryd yn y clwb wedi codi. Dwi'n gwybod os da chi wedi gweld yr hysbyseb fydd yn y Super Bowl flwyddyn yma efo Channing Tatum a'r chwaraewyr yn dawnsio, eto sydd yn adlewyrchu fel mae Wrecsam wedi newid, achos mae hysbyseb yn y Super Bowl yn costio 8 miliwn o ddoleri, dydy. Felly, os da ni mynd i fod mewn hysbyseb eto am yr ail flynedd yn olynol, mae'n dangos bod pethau yn dal i ddatblygu ar draws yr Iwerydd, ac arwydd arall o hynny hefyd ydy fod ni wedi cael cyhoeddiad a'r cynlluniau ar gyfer y cop newydd wythnos yma. Mae wedi newid yr arddull, lot fwy o friciau, briciau coch rhyw afon, yn hytrach na y du a glo fel oedd ar y cop cynt. Falle hefo'r Gôl Pennod a'r gwylanod, fod brics yn fwy ymarferol na rhywbeth du. Ond mae o'n... O'n i'n meddwl, dwi'n licio'i olwg o, mae'n edrych yn wahanol yn dydy. A hefyd maen nhw wedi cyhoeddi bod o'n 5,500 fel mae'r caniatâd cynllunio, ond mae yna gyfle i wneud o'n 2,500 eto yn fwy, sydd, fyswn i'n deud, yn cadw nhw i fynd am chydig o flynyddoedd, fyswn i'n deud, felly sy'n mynd i wneud o'n haws iddyn nhw orfod penderfynu be maen nhw'n mynd i wneud efo eistedlau'r Yale wedyn, efo'r, wrth gwrs, mae'r fflat yna yn y ffordd. Beth y ti fel o'r cynllun, Arwel? Mae'n anodd dweud dydi, dwi'n wedi darllen digon o ran timescale y peth a sort of impact y peth. Ti isio llenwi 5,500 sy'n mynd i fod yn her, rili, achos dyn ni'n llenwi'r cop dros dro, be mae hwnna'n dal, 2,500 mae'n dal, ia, 3,000 beth. Yn amlwg os yn enedig os dyn ni ddim yn cael dyrchefed lenni, ti'n cael 2-3 mlynedd arall yn cyngrei'r un. Dwi'n gwybod lle dyn ni'n mynd i lenwi 5,500 rili, ond mae hynna blynyddoedd lawr y lôn am ni. A dwi'n cymryd y ganiataol bod nhw dal yn mynd i wneud fatha rhan yn amgueddfa Pêl-Droed Cymru neu rhywbeth o le gyda'r bwriad o gael gemau rhyngwladol yn ôl i'r car so na, yn amlwg positif, dim cwynion rili, just so wneud cael fath o ddyddiad neu timescale i fynd efo fo, just i ni gael dechrau meddwl go iawn, ond na, positif iawn, cyffroes iawn, dweud gwir. Maen nhw'n dal i ddeud, fydd yna gemau ymhen cympwriaeth i weifa dan 4/15 yn mis Mehefin flwyddyn nesaf. Sy'n edrych yn uchelgeisiol, ond dyna be maen nhw'n sôn, felly maen nhw'n bendant yn sôn fydd o'n barod ar gyfer y tymor nesaf. Dwi'n yn gwybod sut fysa, enghraifft, os ni angen, os ydy gennym ni gêm ail gyfle, falle fysa chwarae hwnnw heb y cop dros dro yn teimlo'n gam yn ôl chydig, ond ond maen nhw dal i sôn am adeiladu ar gyfer y tymor nesaf ar ôl sy'n dod rwan, felly mae hynny. Maen nhw hefyd yn sôn am symud stafelloedd newid ar rhan fwy o'r pethau yn y Yale, neu'r Wrecsam draw i'r cop, mwyn gallu ail gynllunio elfennau yn y Wrecsam lag. Be wyt ti'n teimlo am hynny? Fydd o'n teimlo'n od fod y tîm yn dod allan o'r ochr arall y cae, Ifor? Ni'n mynd i meddwl amdano fo fel yna. Mi fysa o'n od, fysa. Dwi'n licio ei olwg o. Mae'n hawdd iawn bod yn cynical am y pethau newydd yma, ond dwi'n meddwl bod o'n edrych reit drawiadol. Mae o'n wahanol i lot o'r stadiau yma. 20,000 a llai, maen nhw gyd rhy fath, os ti'n gofyn i fi. Wedyn, mae'r tôn yna'n greit, fydd o'n gyfraniad i
skyline eclectic Wrecsam efo'r pwll nofio a'r wel, yr hen orsaf heddlu yn y dyddiau fi. Wedyn, ie, dwi'n edrych ymlaen i weld o'n mynd i fyny. Fydd rhaid nhw'n neud o'n sydyn, de, ond ie, dwi'n positif am hwnna. Deg gwir well gynna i yna'r un dydd. Dwi'n meddwl fod o'n fwy trawiadol, ond hefyd dwi'n licio'r syniad os o'n nhw'n gallu ychwanegu 2,500 ychwanegol pe byddai angen. Mae o'n tynnu'r pwysau ar orfod wneud rhywbeth hefo'r Yale, dwi'n meddwl, am sawl blwyddyn, achos fel oedd Arwel yn dweud, dwi'n fydda ni'n neud yn dda i llenwi'r 5,500. Mae o'n wahanol iawn wrth gwrs pan mae'n dwy uwch dy bendi, mae bobl yn mynd i fod yn fwy parod i ddod, ond eto, dyda ni ddim wedi gwerthu'r gemau diweddar allan, a da ni wedi cael cyfnod eitha llwyddiannus yn dydan, felly... Yndyn, ond dwi'n meddwl, ond os da ni'n colli 3,000, neu beth bynnag sy'n yna ar gyfer tymor nesaf, mae'n mynd i fod nôl i lle oedden ni'n anodd cael cynnau gem adre wedyn, dydy? Yndi, os o'n ni'n digwydd mynd i fyny'r banc camffwriaeth, fydd yn anodd iawn cael cynnau, ac fydd na lot o gefnogwyr yn ymweld hefyd yn bydd, felly fydd tocynnau mynd yn anodd iawn, ond mae rhaid ti adeiladu o rhywbryd pam ddoth Rob a Ryan i fewn ac oedden ni gorfod pleidleisio pethau felly, beth yn ymhenni os o'n nhw'n cael ni allan o'r gyngrair genedlaethol ac yn rhoi cop newydd i ni, fyswn ni'n fwy na hapus efo hynny, achos oedd y ddau beth yna ddim yn edrych fel digwydd ar ôl 15 mlynedd nag oedd. Ond os o'n ni'n cael y stand yna, mae wedi dweud mae pethau yn edrych yn hyn o gwell na hynny, dydy. Mae gennym ni gyfle i symud ymlaen ymhellach. Felly, wythnos gyffrous oddi ar y cae, ond wythnos dda iawn hefyd i'r merched. Buddigoliaeth fawr yn erbyn Aberystwyth ar y penwythnos, a buddigoliaeth hefyd nos Fercher yn erbyn TNS. A da ni dal hefo cyfle i gyrraedd 4 ucha, sydd bod ni wedi bod yn darogan fod hynny'n anhebygol iawn o ddigwydd ers wythnosau. Gôl fawr gen Lily Jones i gipio y pwyntiau yn erbyn TNS. Sut ti'n meddwl mae pethau'n edrych ar gyfer diwedd y tymor Arwel? Yndi, mae'r wyrth diwedd y tymor on yn dydi. Oedd hi ddim yn edrych yn debygol iawn. Cwpl o gemau nôl, ond mae'r tîmau ar y top fel sy'n wedi curo i gilydd rwsyd ac wedi agor y drws a sicr perfformiad a canlyniad gorau'r tymor nos Fercher yn erbyn TNS. A Karen Allen lot i wneud efo hynny, dod nôl i amddiffyn, y captain yn dod nôl i arwain ac i amddiffyn. A dyna gwahaniaeth yn aml iawn rhwng gemau'r cyngreirio yma, bod na chwaraewyr profiadol, caled, sydd yn gwybod fel i arwain ac i amddiffyn yn dod i arwain y tîm. Felly mae hi yn ôl yn hollach wedi bod yn amlwg iawn nos Fercher. A di Abertawe ddim ar ei gorau. Dyn nhw'n cael tymor gwych. Felly mae on yn mewn wsos efo bynnag ydy'r gêm ola yn yr phase 1 o'r gyngrair, a fysa triffwynt yn erbyn Abertawe i ffwrdd yn golygu bod nhw'n gorffen yn y 4 ucha. Felly asa hwnna'n troi'r tymor rownd rili, achos da ni wedi bod yn reit feirniadol o'r tymor hyd yma, ond mae'n biti rili, fysa'r perfformiadau ddim wedi bod cystal ar ddechrau tymor. Dwi'n meddwl bod ffaith bod Karen Allen wedi dod i mewn. So hi wedi bod yn iach o ddechrau tymor, wrach wedi bod yn stori wahanol, so ni wedi gallu cystadlu am y brig na, ond na, canlyniad gwych. Oedd hi'n gêm gwych, rili, doedd. Biti bod i ddim ar S4C, rili, ond oedd hi'n gêm dda iawn. A TNS yn tîm da, tîm ffit, tîm cyflym, hyderus. Felly, ac doedd o ddim fel bod y TNS efo ddim byd i fynd amdano fo. Oedd nhw'n mynd am, wel, yn pwysio Caerdydd ar frig y tabl, felly na, grêt gweld y merched yn cael canlyniad fel e. Mae cael cwpl o chwaraewyr yn ôl yn neud lot o wahaniaeth yn does, o Lily Jones di brifo yn doedd, a chydig o gemau hefyd. Ti'n meddwl fod gennym ni gyfle? Oedd i cartre yn Abertawe ta efo'r?
Dwi'n meddwl mae hwnna'n gêm anodd iawn, de. Mae'n gofyn lot. Ond maen nhw wedi codi gem y dwys yma. Dipyn o gol neithiwr. Gen i weld. Yn ei sylwi bod yr un amser y gêm y dynion yn Mansfield Ie. hefyd. So mae'r ddau yn chwarae'r un pryd yn anffodus. A dyn, fydd rhaid dewis pa yn ei wylio. Byddai yn Mansfield, so byddai'n watch nhw. Ie. Falle byddai'n dau sgrin i'r ateb os ti ddim yn mynd i Mansfield, felly falle dyna beth byddai'n neud. Wedyn, mae'r gêm yna i'r merched i edrych ymlaen ato, ond cyn hynny, gêm arall yn cwpan Fertw, nos Fawrth, yn erbyn Bolton. Felly mae o'n codi sawl cwestiwn, achos fod ni ddim efo gêm dy Sadwrn. Fydd na sawl chwaraewr heb chwarae am bythefnos os dyn nhw ddim yn chwarae tan dy Sadwrn wedyn, lle fydda ni'n teithio i Northampton. Felly mae o'n rhoi opsiynau i Phil Parkinson o ran ei dîm. Sut fath y dîm ti'n disgwyl gweld felly, Ifor? Dwi'n gwybod, mae mor anodd. Mae yna lot o ddewis yna, does? Fel ti'n dweud, ti'n eisiau pobl beidio chwarae cyn y gêm Northampton yna. A mae'n anodd, mae gweld bod gen Bolton gêm ar y Sadwrn, ydyn nhw'n mynd i roi tîm cry allan, neu ydyn nhw'n mynd i roi... Os ti'n Parky meddwl bod nhw'n rhoi tîm gwan allan, allan na ni ddim rhoi tîm cryfa. Ffal a Ashfield i cael gêm dda neithiwr. Neu nos Fawrth, bryd bynnag oedd hi. A dwi'n gwybod be neitho, deud y gwir. Pwy di'r dewis cyntaf yn gol rwan? Howard neu Conco? Mae'n... Ti'n modd? Mae'n rili anodd deud. Felly dwi ddim am deud yn byd. Na, dwi'n meddwl, oedd o ddiddorol yn y cyfweliad ar ôl y gêm, nath o ddeud, fe rhaid ni eistedd lawr a meddwl o ddifri pa dîm da ni'n mynd i bigo ar gyfer nos Fawrth. So dwi'n meddwl oedd o'n sylweddoli hun, mae yna sawl cwestiwn. Rhan o'r ateb ydy defnyddio dy eilyddion yn gynnar, fel fod gen ti bobl sydd yn ffres ar gyfer y gêm dy Sadwrn, ond hefyd yn rhoi amser ar y cae a cadw tîm yn eitha cry, ond da ni'n gwybod... Byddwn ni hefyd yn gwybod erbyn hynny pwy fydden ni'n chwarae yn y semi. Os ydyn ni'n cael gêm haws adre, wyt ti'n meddwl, reit, allan ni fynd amdani rwan? Neu os ni'n cael Birmingham i ffwr yn y semi-final, mae o'r gwrthwyneb wedyn, dydy? Yndi, dwi'n meddwl mae o'n mynd i fod ffactor, dydy? Ond dwi'n meddwl wneith o fynd efo tîm cry, ond dwi'n meddwl bod gêm nos Fawrth diwetha yn codi cwestiynau am pwy ydy'r tîm cryfau, fod yn onest. Mae'n gyfle iddo fo arbrofi rhywfaint yn dydy, ond eto yn edrych at dewis i tîm ar gyfer y dy Sadwrn, dwi'n meddwl. Nath o Cwondo gael dechrau gwael iawn yn do, fel gafodd Refn nos Fawrth, o wedyn gafodd y gêm eitha da, yn do. Felly falle, fysa ti roi gêm iddo fo eto a gweld os ydi o wedi cael ei hyder yn ôl, a mae hynny'n wir am bell un yn dydy, ond so ti'n licio gweld Longman falle'n dechrau eto, gêm ar George Evans. Ni'n licio gweld Smith a Rodriguez yn cael amser ar y cae fi gilydd. Dwi'n meddwl bod yna bendant dadl am hynny, does fod ti'n rhoi o leia hanner iddyn nhw i ddod i arfer chwarae fo'i gilydd, achos yn Crawley oedden nhw mond i cyrraedd y diwrnod cynt, doedden, felly mae amser ar y cae yn werthfawr. Felly, bydd dewisiadau diddorol, a fel ti'n deud Arwel, dyn nhw ddim wedi bod y gemau mwy ac cyffrwys, ond oedd gêm wythnos yma yn ddiddorol. Felly dwi'n meddwl fydd y gêm Bolton yn un werth i weld. Pwy ti'n gobeithio weld a pwy ti'n edrych ymlaen i weld? Dwi'n meddwl wneud o chwarae tîm eitha cryd yd gwir. Dwi'n mynd i golli, mae gennym ni opsiynau yn does sydd yn gret. Dwi'n meddwl bod efo boen i gormod am gadw chwaraewyr yn ffit, achos mae'r gystadleuaeth am lefydd mor iach ar hyn o bryd, a draws y cae i gyd, rili. Dwi'n fydd yr hoci i gyd yn isio chwarae nos Fawrth, isio chwarae dy Sadwrn hefyd, so dwi'n meddwl bod rhaid poeni am orffwys pobl a felly. Dwi'n meddwl gweld o'n chwarae wrach y tîm cryfa, ond dwi'n gweld o, os ni'n mynd o gweld Barnet ar y dde, Longman ar y chwith.
Ond ti'n arbrofi wedyn yn dwyt efo Longman ar y chwith, os diolch di arfer ar y chwith. A dwi'n siŵr os na y bwriad efo Rodriguez a Sam Smith oedd prynu'r ddau er mwyn chwarae'r ddau fy gilydd. Dwi'n siŵr iawn am hynna. Swn i'n mynd i gweld Sam Smith efo rhywun, fel ti'n deud, Jack Marriott neu Paul Mullin neu rhywun fel e, jyst rhywun bach mwy playmaker hefo fawrach. Ond yn sicr, be mae dod â dau ymosodwr dod i fewn ydy, dwi'n mynd rhaid gweld Lee chwarae fyny ffrynt eto tymor yma, rili. Dwi'n meddwl bod angen rwan. Bydd o gobeithio'n disgyn i fewn i'r safle gorau yn yr rhif 10 yn ende, so a mae wedi profi hynny yn y cwpl o gemau diwetha lle mae wedi sgorio, felly Lee nôl yn canol, ond wyt ti'n gallu chwarae Lee a Rathbone yn y canol, dwi'n gwybod, a wyt ti angen chwarae Rathbone yn y gêm nos Fawrth. Mae'r opsiynau yn ddiddiwedd, really, sydd yn beth gret, a dwi yn rhagweld yn chwarae tîm chydig cryfach, dim awth. Ydy, fydd gweld y tîm bron mor ddiddorol ar gêm y bydd, dwi'n meddwl, a ar fainc hefyd, achos fe gen efo sawl opsiwn. A fysa rhywun fel Mo Fall a Harry Ashfield yn anlwcus i golli lle i fod yn onest, ond falle fydd o eisiau gweld mwy o Smith a Rodriguez. A rhywun fel Jack Marriott, wrth gwrs, os ydy o'n ffit. Felly mae o'n edrych fel gêm ddiddorol, ac efo 7 ymosodwr gennym ni, mae gennym ni obaith mawr o weld y Bale yn mynd i mewn i'r gôl.